Ripengrang sakantikon rimchaksoa ia gitalgipa video-na. Ia video na·simang jerangan aro nama nama video-rangko ma·sina gita sakantikon rimchaksoa. Da·alni koborde na·simang niatna sikenga. Ia North Garo Hills YouTuber Hotel-o YouTuber group-o chinga meeting da·o re·baenggipa 22 tariko ong·enga. Ia 22 tariko an·ching mitinggipa chinggalangko an·ching nikna gita man·gen. Sakgittam dongane. Sakgittam donga, ia sakgittamni gisepo na·simang nikna gita man·gen. An·ching da·o joljol saksaksako niangchina. Sawaira niangchina Mister Bron Sangma, ia bini bikoni agital nika srang dongode, nikna gita man·gen, biaba re·baengamo. Mister Bron Sangma Sona Ang Nang·ko gipa gitko ring·gipa iako nikna siken ong·ode batimbo. Gnigiparang na·simangna mesoatenga, ia Marakrangsaming, Maltaming bisongo chroke mesoangen. Ia kai bisongni chrokaba ga·siplen chrokakengamo. Ia homla na·simang agital manchan nikna siken ong·ode re·basimbo. Malta Mominming, Marakrangsa bisongo chrokanggen. Ga·siple ia bilside YouTuber-rang meeting-o ga·siplen, ga·siplen. Babarang organization-rang baba angjokoni gimin hai, da·o an·ching joljol niangchinamo. Gittamgipao, an·ching na·simang gimikan bi audio-san niktokenga. Indiba Chong·mot mimangko nikkuja, da·o gittamko na·simang nikanggen. Ia akol sawa ring·achim, ia mandeba i·baengane. Ia mandeba i·baenga. Bikoba a·gital nikna gita man·gen. Haida an·ching videoko joljol niangchina mo. Chiring rongrang rongrikrim, an·senggipa biaprang, roronga manden hajal hajal. Skie rongana salanti, toe katama·manti. Dile jangdin ramako napna Isol songnoko, okama Jisu manderangko. Nitoa Galilichi rona maruni rikrang, chisam namao bala sampu bibalrang. Chiring rongrang rongrikrim, an·senggipa biaprang, roronga manden hajal hajal. Skie rongana salanti, toe katama·manti. Dile jangdin ramako napna Isol songnoko, okama Jisun manderangko. Skie rongana salanti, toe katama·manti. Dile jangdin ramako napna Isol songnoko, okama Jisun manderangko. Dakako nikjok, nikani gisepon an·ching North Garo Hills-rang da·o ia re·baenggipa February 24 tariko meeting ong·gen. Ianona sawa sawa i·bana ska, i·bachimbo na·simang a·gital grongna gita man·gen. Aro biapko nikgen, biapde ian Bajengdoba Baba Lake-o ong·gen, ia re·baenggipa 24 tariko. Ia jani 24 tariko ong·gen. Imina hai ripengrang, baitamanchan na·simang man·a, iako share ka·bo, aro na·simang saksakunko dakchakna on·pabo, sakantikon on·atna. Iarangsan angni u·iatani, pilakkon mitela. Bye bye.